I^saa^yaa 10, 22 wuov pin sou nyei zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv, I^saa^laa^en duqv njoux. 27 zaang, da'yietv yiemc. Taux wuov hnoi, Ziouv oix longc ninh nyei nzuqc ndaauv, se ninh ngaengc haic, henv haic nyei domh nzuqc ndaauv, daix luih jienv mingh siepv nyei naang, Le^witv^aa^tan, se ciou-ciou mingh nyei naang, Le^witv^aa^tan. Ninh oix daix yiem koiv wuov diuh domh ga'naaiv. Taux wuov hnoi oix zuqc baaux nzung gorngv taux kuh yiem nyei a'ngunc huingx. Da'faam yiemc. Yie, Ziouv, goux jienv naaiv norm huingx yaac zanc-zanc fuqv wuom, nziex maaih mienh daaih hoic. Yie ziouc hnoi-hnoi muonz-muonz zuov jienv. Da'feix yiemc. Yie yaac maiv qiex jiez, se gorngv maaih njimv cou njimv muonc caux yie doix-dekc, yie ziouc cuotv mingh caux ninh mbuo doix-dekc. Yie zungv longc douz buov qui nzengc. Da'hmz yiemc. Maiv zei aqv. Bun ninh mbuo daaih bangc yie goux ninh mbuo, bun ninh mbuo caux yie zoux horpc nziex zeiz nyei, bun ninh mbuo caux yie zoux horpc. Da'luoqc yiemc. Oix taux nyei hnoi, Yaakopv oix hnangv ndiangx nor njiec nzungh. I^saa^laa^en oix nqoi biangh cuotv cunx, biouv ziouc buangv nzengc lungh ndiev. Ziouv mborqv I^saa^laa^en hnangv ninh mborqv dongh mborqv I^saa^laa^en wuov deix mienh fai? I^saa^laa^en Mienh zuqc daic. Hnangv daix ninh mbuo wuov deix mienh zuqc daix nyei fai? Meih zunc ninh mbuo bun ninh mbuo zuqc guaatv mingh caux ninh mbuo doix-dekc nzaeng. Meih longc ciouv nyei qiex zunc ninh mbuo cuotv, hnangv dong bung nyei nziaaux jorm buonc nyei hnoi. Hnangv naaic, Yaakopv zoux dorngc nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Ninh nyei zuiz duqv zorqv nqoi guangc nzengc mi'aqv. Se ninh zorqv ziec-dorngh nyei yietc zungv la'bieiv mborqv muonc benx hui nzengc, maiv maaih Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx, fai buov hung dieh yiem wuov. Weih wuonv nyei zingh benx zingh huaang, se benx guangc huaang nyei dorngx hnangv deic-bung huaang nor. Ngongh dorn yiem wuov nyanc miev, ninh yaac maiv bueix wuov nyanc zengc yiem wuov nyei ndiangx-nqaai. 11 yiemc. Nquaah nqaai ziouc nauv ndutv. M'sieqv dorn nzaaux daaih buov douz, weic zuqc naaic fingx mienh maiv hiuv haaix nyungc. Nziex ninh mbuo daix daaih wuov dauh ziouc maiv korv-lienh ninh mbuo. Nanv ninh mbuo daaih wuov dauh maiv ceix en bun ninh mbuo. 12 yiemc. O I^saa^laa^en Mienh aah! Taux wuov hnoi Ziouv oix yiem Yu^fe^ditc Ndaaih mingh taux I^yipv Ndoqv zorqv meih mbuo yietc dauh yietc dauh siou daaih hnangv mborqv mbiauh nor. 13 yiemc. Dongh wuov hnoi ziouc maaih domh nzatc nyei qiex mbui yiem Atc^si^lie zuqc mietc jienv yiem nyei mienh caux zuqc guaatv mingh yiem I^yipv Deic-Bung wuov deix ziouc daaih yiem Ye^lu^saa^lem nyei cing-nzengc mbong zaangc Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.